anupetānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. 2025 ຄະນະບໍລິສັດ ອາສຸມອນ ປານີ ສາທຸຊົນ ໄດ້ຈົບການສວດຂອງສິນ ສີ່ ກຸມພາ ອຸທິດໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ຜູ້ບັງເກີດເກລ້າ ອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນໃຫ້ພໍ່ແມ່ Natthi ko vata ແມ່ຈະອຸທິດ patiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito vedanābhūtā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anapajji.